chifladilla de improvisación. Imos ter un pouquinho de romances improvisados por parte de unha rapaza que ten unha voz excelente. Imos ter logo un pouquinho de regueifa máis tradicional galega, un dos futuros regueiceiros, un dos que máis prometen nesta cidade, e, bueno, outro desgraciado xa coñeceredes. De terceiro vamos a ter algo moi especial, que aí vive un rapaz directamente dende Cantabria, truxémolo en helicóptero, porque tiña que chegar temprano. Era un rabelista que toca un instrumento antigo precioso e fai unhas coplas que nos van a encantar. E xa para rematar, non podría faltar nunca en Valladares a nosa irmandade con a nosa querida Portugal. Aquí xa sabedes que prácticamente todos os anos traemos a nosos irmáns portugueses, que ademais son os únicos que saben tocar un instrumento, porque ademais somos super, bueno, os únicos non, porque está o irmán de la María que toca a gitana tamén. Non nos quero deter moito, vimos que o molestar, porque sei que tenéis muita gana de chegar a casa. Imos arrancar enseguida xa, coa primeira canción. Él andaba no palacio explicando as mil cousas. Traballábamos el tanto, a verdad nunca repousa. Un home traballador, el daballe moita caña. Era vos, ai, un orgullo para o país de España. Cousa buena, entón témolo explicado, xa estaba aí. Ata que un día a cousa ficou dura e quixo ir a correr mil aventuras. Quero ser libre, libre como o vento. E marchou deixando París, deixando o país contento. Hai que seguir, ten que seguir, sigue. E agora xa saberedes por onde van aquí os tiros de lonxes a Turuxo. Era vos, pois Ana Quiro que lle dicía Juan Carlos, onde vas? Ai, cuidado que as cousiñas pronto tornaron de cor. Así que os dos atoparon, eran vos ambos cantantes, e antes de ser todo isto ambos foron vos amantes. Dixeronse moitas cousas, eu de risa casi escacha. Se queres quedar comigo, dixo Ana, dixo Ana. Aprende a coller o sacho. Así, así, asa, a mi prometida. Ao entrar cos teus dous no medio da cociña do revés, que a pesar de todos os enganos este ano hoy sobrevivimos. E todo será fácil se agora pensamos. Xa compartimos todas as cousiñas breves que duran longo tempo. Se consumió unha lágrima de sorte, somente un momento, deixa oír así que sempre fai as súas chapuzas. Que este ano 2020 fomos uns borrachuzas. Para ter este mijiño hai que comer moito caldo. Ai, ver se lle metes algo ás pernas que pareces o Rivaldo. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la.
esa botón na camisa, así que hai un aviso, separa dos bolsos desta fila. La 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Oh, a mirar o reloj, hoxe non trouxen o Casio, polo menos veño ben vestido, ti parece saíche do gimnasio. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la llora llora. Tengo unha parienta moi fermosa, con aspecto de condesa. Eu sigo sin entender como quere esta cabra montesa. La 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. ¿Por qué me metiste caña? Ahora voy a darte leña, que si se quitara el gorro tiene un nido de cigüeña. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Se nos virades pa cabeza, eu levo jorro, leva boina, eu levo cho por glamour, ele pata pa las vergonzas. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Pa' que no me llame calvo, no lo digas nunca más. Me dejo las cejas largas y me las peino para atrás. Las fiestas de San Isidro, cuando llegará el momento de salir todos de fiesta y adiós al confinamiento. Sairo, ¿dónde estás venido? ¿Dónde está Sairo Lermón? No lo digo yo de WhatsApp. Ese se ha marchado corriendo y no ha parado hasta casa. Sairo, ¿dónde te has marchado? Madre mía, se ha querido. Ai que rapazinho eres, non me toque o carallo. Hai un poquinho xeito que ainda che queda dar traballo. Que va, hombre, iso é que va. Dale, veña. Una... Eu para estas cousiñas xa me estou facendo vello. Non podo con este rapaz, este eimos un fecello. Una cosa está muy clara, de verdad que no lo niego. Nunca me habría yo visto en medio de dos gallegos. Pero díjoche un amigo, díjoche o agora amigo, díjoche unha cousa, véndote esta primeira vez, verás como has volver por outra. Aseguroche unha cousa, isto a mí non me lo niegas. Mellor que entre dos galegos, estabas entre dúas galegas. Una cosa te diré, no lo digo yo de broma, presumiendo de playeras y las compra en Mercadona. Pero mira deste home, xa cho di o fillo do Pinto, eu compreinas no Mercadona, as túas son de mercadiño. Nós nos vamos retirando, que xa estamos aburrindo, e deixamos que se despida o rebelista Miguel Capido. Ei! De verdad que fue un honor cuando cante con gallegos, póngame aquí un traductor. Muchísimas gracias. Díjoche o que agora, pois yo llevo un capote, podes titular con eles, ter o mismo bigote. Agora, amiguinhos, mentre os nosos compañeros de marcha se non son os cans, soltos cans, vamos dar a benvida ao desafío portugués. A Walter San Martiño e a Paulino, outra brasileira.
que veñen desde esa maravillosa terra irmán nosa que é Portugal. Amigos, con vostedes, Desafío Portugués. Toda a gente, boa tarde a toda a gente, tenho uma ideia da manhã. Tenho uma ideia da manhã, olha, sinto-me tão contente, cantar para os amigos de Espanha. Minha ideia não é tacanha, minha ideia não é tacanha, e não sou alcoviteiro. E não sou alcoviteiro, um favor aos amigos de Espanha, batam palmas para o brasileiro. Obrigado, companheiro, obrigado, companheiro, até pesco sem anzóis. Até pesco sem anzóis. Boa noite ao mundo inteiro, boa noite ao povo espanhóis. Anda mais devagarinho, mas eu para te trazer, mais valia cantar sozinho. Mas era longe o caminho, mas era longe o caminho, sou meio malabarista. Para colega pouco serve, mas serviu de motorista. Eu tenho golpe de vista, eu tenho golpe de vista, hei de fazer a colheita. Hei de fazer a colheita, e este aqui como artista, pouco ou nada se aproveita. Eu lavrei e faço a ceifa, que eu gosto de trabalhar. Eu lavrei e faço a ceifa. Eu lavrei e faço a ceifa, São Martinho do cantar, tu não ganhas a reifa. Sou senhor do meu vintém, tu quando cantas calado, é que não chateias ninguém. Eu não sei falar de cor, és um padre nosso amém, que eu não sei cantar de cor. Eu não sei cantar de cor, e quem ciência não tem, a dormir canta melhor. Vais ver Braga por um canudo, que eu não sou cabeça louca. Vais ver Braga por um canudo. Vais ver Braga por um canudo, mas tu vais fechar a boca, tu calado dizes tudo. Fiquem no escenário. Vou mandar os artistas a despedir-nos do respeitado. Está a chegar a minha hora, está a chegar a minha hora, e digo aos amigos meus, e digo aos amigos meus,
muchacho. Elevaram a Maria, atendeu-te uma toemia. Asseguro-te que aqui a Guardia Civil não vai deixar que te passes a fronteira. Cuidado a los portugueses, no sean tan atrevidos, igual marchan desplumados como vengas su marido.